Nú tekur við doppel 1, 2, 3. Þið verða að, það er ekkert spjald. Það er ekkert spilað hann. Það kastar eitt bílu. Hérna, jafnvel og klikkir, þá fer hérna. Hittir það. Sem klikkar hérna. Og þá næst tekur við 1, 3, 4. Þá tekur við það einu bílu og kastar eitt. Það er nýtt og svona 5, 10. Já. Hlutar í einu og gefur ára 1, 2, 4. Já. Þannig að það er bara lögða 1 tölu þá er náttúrulega búið. En þú farið það bara eina fíla og kastar eitt. Já. Kastar nóg. Allir byrjar að horfa á það. Nei. Svissaði ekki, þannig að það þarf að segja eitthvað munum. Þessi ekki að það er bara já, ég veit, það var 3 bara, ég fæði það í daginn. Það var bara 1, 2, 3. Koma með þetta. Hvernig er þetta? Það eru aukast. Nei, þetta er nefnilega komin 1, 2, 4. Það er snudd. Nei, ég er hérna að leta þörni. Það er týndur góð. Mikið hlæðin eitt segur. Sík á barnum. Það er svo aflöst. Ég var að segja kósið það.
Ja, jag är lite röd. Ja. Schafa. Ja. Där är det så. Okej, så du ändrar reglerna klara det? Ja. Klara kunden. Missed det. Oj. Moment!
15, 16, 17. Einn brenna þarna. Þú varst í 9, 10, 11, hvað heitir það? Hittir ekki eina senst? Hittir 9, 10, 11, 12. Klikkar það eftir, þú er eftir skringilega. Ja, 10 från Smettan. Typisch jij? Wat deed jij? Ja. Nej.
4. Hvað er margir riðlar? Það eru riðlar á 4 í riðli. Ok. 2 upp og 2 niður. Er það ekki? Jú, ég hef það. 2 upp og 2 niður. Hvernig þetta byrja? A4 úrslit eftir og við ætlum að byrja. Vindgata, Sigurlaug, Matthías og Hallmari. Stjarni. Stjarni 2, Vindgata, Matti og Gunni. Og Atti. Allir hefði þitt sjálfstöð, þá var þjóðin Íslandsmeistarar. Helmingur hafnar á það. Það er að húra í þessu. Já, ég kom frá. Það er ekki
Fjórir alls. En núna eru þið að taka Tveir að kæra tveir að skrifa. Nei, það segir. Ég finnir að þú byrjar að búra að hlaða. Það rúst ekki einu bíl og búra og það segir ekki. Og svo gerir það sig. Besta þrýr. Þetta er besta þrýr, já. Er það ekki skráning? Á ykkur á Pétur. Það gerir ég. Svo er allt annar hér, ég er ekki hér, ég er á blaðinu, ég fara frá því blaðinu Það er samt svæð? Já, það er.
Jú, það eru góður. Ég er sjokk, það eru góður. Ég er bara hérna að volta. Þau bara heita bara þeir. Það er Aron og Alex og Pétur Skrifans. Hvað er út í pásu? Já, pásu þeir.
Eyþór Egill, hann skrifar.
Já, ég var ekki heima. Það er næsta ekki búið. Ég og það er mestarinn, já. Fæ ég að gera aftur?
Nej, che cos'è no? Carmina. Almeno È un
Eitthvað í sófanum. Þannig séu, Palli er reyður og svo í sófanum. Svo í svartskóm? Já, ég er með trjánum. Það er ekki vassum. Það er byrjað. Þetta eru tilbúin að byrja að klára búlu. Og fyrir annan búlu. Hann er byrjað bara að búla. Eða hann er í kringum. Þetta er þetta að telja. Já, Þetta er óvenjulega. Já. Byrjum núna. Það getur hittu það sko, miklu betur en ég. Hann sá í sófanum minn á. Nei. Hver að spila vel? 103. Svo mætir hann frá með kameruna og þá var ég lögt bílið byrja á Íslandi. Þessi er ég trúi ekki, ég var stressaður, ég ætlaði ekki að vinna fyrsta legginn í haus bara allir í kroppin. Það sér að strífið það. Ok, ég verði að spila bóðið tími, sko. Við spilum örglega ekki aftur.
Það er setja í beina þess að byrja. Það er fínt. Ég vann. Raunar kastar á búli fyrst þegar þeir eru klár. Eða góða tíðina í æfing, sko. Búli. 25. Raunin að byrja. 5.1, eftir að 3 og 9 eftir.
Það er lítið að spila þessi hefningi að spila. Svo eru þeir Egill og Sævar og Eyþór var að spila. Egill og Sævar. Ég sé það. Ég og Kalli. Já. Ég held að það er ekki bara að skrifa einu sinni.
Nei, gott. It's good to be good in mood. Ja, bara ekki lengur. Ég fyrir spekki. Þú veist það. Þetta var bara bæði bara. Ég hef spilað bara fínt. Þetta var bæði. Þú varst bara í... Ég get ekki verið fyrir að tapa út af þessu. Já, ekki við segja maður sem ekki veit. Hvað erum við að spila næsta? Luni finnst mér að vera aðeins nær. Samanlega. Hvað vissi þú? Já, ég sé Luni. Þú sé hvernig? Gangi ykkur vel. Það var ég og Siggi. Hittum frá átta. Já, ég fæli bara fyrir húli.
Alex þú. Það bara byrjuð. Átján. Tuttugu gerði, 86 eftir. Það leggur.
Kjötu ykkur. Alveg finnis maður, ekki að það var líka svo. Það var flott líka. Það var ekki aðeins. Það var bara virkilega hörkulegur. Já, mjög hörkulegur sko. Flott útför, ég getur það ekki verið þess. Tveir og Sigga Skauða. Tveir og Sigga.
Svo búlum við. Wow. Ég misti þennan skapur. Er ekki miklu nær? Ég held að sjálf til nær, sko. En þetta var tækt. Snæparinn ég reiknaði með.
Jú, það er rétt. Konráð Tursina maður. Hann er drengur sem er bara ekki verið að gera hann. Það er skrítið leikur, það var 20 eitthvað, 140. Já, það var alltaf ekki. Hann kemur með. Glemdi bara. Nei, Ég aðstofa því frökjum hvernig með þetta. Það segja frökjum? Já, ég sagði frökjum. Ég segi aldrei frökjum. Ég veit það. Jaha. Ég er komið eitthvað svar. Kælaði mig niður? Já. Í saman. Já.
Ef hann fer ekki inn fyrir Grindvíkinga, þá er það svona. Ég veit ekki, það er bara svona. En hann kemst ekkert ef hann segja þessi Grindvíkinga við Ég er komin á fiskinn í svona... Sono lì. Non deve farið bara í úrslat núna á fyrir. Já. Það var byrjað að fyrst, það var ekki viska á fyrir. Það er svo margir að það skal bara spila.
12. Þú voru ekki 12 sinni rétt? Já, það er bara kringlu og... Banna bara inn fyrir kringlu. Alex. Sæði fyrir svo auðvitað. Já, það er tveir aðeins. Svo næsta er það bara upp og svo. Það getur ekki bara haft það tveir sem eru með hæsta. Og sá sem er neðst hann fyrir mig. Það er rosalega. Það er rest að pressa það. Það er alveg Það er spurning bara hver ákveð á að byrja. Fyrst að byrja, það er fyrsta. Steinur! Það er ekki til. Þú reynir á þig og... Ekki gera neitt, það verður bara að skrifa síma. Já, það er ekki. Já, það er alltaf tilbaka í hóttastuna. Það er helvíti alltaf að... Það er það uppbyttur. Sá sem byrjar að búlla er Egill. Það er Egill. Hvað er Sævar? Stakka hana? Ég held að Sævar stakka, hann er skítrættur. Hann byrjar. Það er allt. Ef hann mætir ekki á línu, þá Mætir á línu. Já, hann spyrir í B. Þetta fyrir líka eitthvað. Sá sem er neðst hann fyrir A. Þannig þau eru allir að rífast að fá að fara í B. Anna, það er hann fyrir Ég er til að fara niður B. Sævar svo. Ok. Þetta ræðum ekki blöð. Vil ég taka með þrjára? Nei, ég er ekki að vera. Ég var að taka þrjára. Ég veit enginn hiti upp fyrir þetta. Ég er búinn að það. Ég er búinn að það. Stíklaði og loka bara. Svo tæma. Núi! Fjórða hún í dag. Á ég þá að byrja eða á ég að vera síðast? Ég er síðastur. Á ég að byrja? Þetta standar ekki. Új! Má ég ekki ráð hvort byrja það ekki? Nei. Allir að horfa á þig. Allir að horfa á þig. Þetta er getur ekki klíka. Við verðum 23. Henni er ekki. Það er eitthvað nýtt, eitthvað algjörlega. Það er frá 20. Það er búið. Game shot! 123. Game shot. Ég held að Sævar taka 501. Í þremur. Nei, þetta er 2.
Býttu við, hvernig voru það? 155. 155. Það er svo jævla. Þetta er hvað gerir? 26, eða? 26. Þetta er hvað gerir? Hver fyrir þér? Robby Jesus. Kom ja, die is van Philly. Die is Philly. Nee, dat is
Það
Guð til hamingju. Hey, Alex. Give enough samen.
Ha. Nice. Tack för det. Finnst Herri, jú, það var nýbíl. Það er best að líka hérna. Hvað? Þetta er fyrir úrslitin. Það er með. Kemur hérna eftir þessu. Þá er það hittir þú átt að skjálta. Það er með okkur. Ég er að eiga þetta. Nei, shit, man. Herri, 103, gjör svo vel. Hvað? Það er hótt að koma með. Faccio triste. Ja, 33. Ett, två, tre. Þetta var líka... Fjórir. Nei, tók. Reyndur. Samt flotta fyrir. Sextioåtta.
Það var 126. Hann er 50. Kára heldur mig, sko. Það var alltaf að tala þegar Kári var að gefa í. Ég er bara búinn. Já, hann þekkir ekki mikið, sko. Þú veist, í aldrei mótum við aldrei leikir, hann alltaf stoppa. Hann gáði svo. 127. Þrjátíu. Nýtur þinn. Hvað spiluðu þið marga leikir? Einn leik? Spiluðu einn leik til þetta? Já, við spilum samt á móti besta liðinu. Árni, hvernig skilduðu þið á besta liðinu? Liðið sem vindur. Nákvæmlega, hverju er deildina? Liðið sem vinna einn leik eða liðið sem vann yfir áfram? Aftur 29. Aftur var hann eftir. Held að það var að byrja það. Held að það sér að það er ekki að því. 99. Það er gróft, sko. Það er það sem ég sagði. Nei, ekki alveg. Og så aðra á sprengur í veginn. 130.
Þetta er rosalegt, 106. Komen die terug? Ja. Heb je meteen die Er það 100?
15 sem ég gerði, þá 70. Sjötíu átta að stæða. En fyrir 6. Hundra og 10. Ett 3-8. Það er alveg eðlilegt og vendar nefnir það best á baki. Ég veit að það var tómlegt þetta svona. Já, ég saman því. Það var í einu. Já. Hvað er það? 40? Hvað er mikið í fyrsta? 140?
Double to do. Been silent. Oh, mensen. DJ. Ég er sammála því, annars er það búið bara ekki aðeins. Það má ekki gera því sem að skemmti. Já, algjörlega. Það má ekki gera það. Gotta go. Face. Yo. 26. Nee, 14 hier. Det er ikke det. Det er ikke det.
kemur 104. Þetta var enda á hana. Er það haldið? Já, hann haldið. Ég sé ekki númer. Nei, þetta er bara 6. Það stundar ekki út, þetta er úr. Er þið klára? 37. Skjóta. Ég
ekki?
Hún fara bara hér.
Það gerir ég með sögur ekki að Ok, ekki segja það. Nei, ég er bara... Já, það reynir það. Já, en þú átt sko að skrifa fyrir. Þú átt að skrifa fyrir, en þú varst að setja það. Víst, ég var að skrifa þig fyrir það. Þú áttir ekki. Svo það þegar þú var mannir. Þetta vorum að kenna það. Við erum mögulega að það vinna, við spila. Arnar í henni. Já, það er leikir að spæða. Ég var að spila vel. Það er bara það. Nei, ef ég náði ekki að skora. Það var fyrstu fyrirleik, það var ekki góður. Það er nú að skrifa stóri. Mótið kom eftir matið. Hverja? Það er Grindvíking. Fyrir Grindvíking. Hvernig líður þess að koma þetta inn, vera að setjast upp hérna í þessari treyju? Það er allt rétt um það. Já, ég veit það. Yes! Þetta er mjög fyndið. Nei, ég er að spila. Ítti bara fókið inn fyrir því, ég er ekki að segja öllum þetta. Í alvöru vilji, í alvöru, það hefur ekki maður lappað þetta fram. Nei. Þú varst að horfa á leikinn. Arna. Ég frétti það. Ég var bara komin Það
Skrifa hérna við okkur hérna í rokinu, það er fínt að skrifa í rokinu. Það vindkenning. Þú ert ekki kunni hó. Við höfum það.
Fóð samt og röst. Það er svo fljótar því að flýta núna, ég hef ekki að ég hætti hitt í 3.20, það er 19, og það bara kveiknaði ljós. Svo kom stressið í þetta, það kemur bartaði hausinn líka. Já. Það verður að spila Ég tók hún leikur. Það er bara þessi ekkanum sem gerða. Ég bara svo bara það verður bara skora 48. Fyrst ég þessir, þú verður bara skora. Það er ekki alveg skemmtilega. Eða skráður. Ég spila við hann á netinu. Ekki eða þinni kann, hann er að fara í smarta. Koffi. Sér hvað ég hlættu í dag, það er allt í góð. Ég var einu sinni að fara sjóasmót, ég kom, bara 7 myndar og þetta er sjálf. Það ekki? Takk fyrir. Takk. Já. Ég voru upp með þetta. Hún var svo, ég var aldrei upp það. Ég bara, fyrsti leikur fór bara í alltaf.
Skóli var ekki... Nei, skólaði voru mjög góðir. Svo fór ég ekki það. Við erum með nautalum, röfsluðuleikur. Það kemur ekki út og það er einskotað verðin sem kemur inn. Það er bestu verðin. Hvað var þetta í loki? Þetta er ekki með það. Já, ég var það. Nej, det er ikke råd. Við erum alltaf það er svona alltaf lítið formen með umhverfið bæði sem strax 10 krökkum þessi tvospætti hámar höfundakjöld við getum ekki panna á því við erum alltaf að gefa sem er farið á háa Einar Kristjánsson næsti Íslandurinn Pétur Sigurðsson hann er að hafa fyrir bóð auðvitað lögin við erum að huga til að fórska Jón segir það er stíkt og fyrir hver er það? Það er helgir þá var þið úti við vissum að við erum félagir alveg rauðið svo það var eitthvað betur aðstöð ég vil taka svo marga myndir hérna og ná að senda þetta á sína þetta er mjög auðvitað það er bara verður
Og það er sundlega, það er sem kom á rúmás, sagði þessum riffurinn tíma. Það tekur ekki meira pláss. Sveitafélag á skriljón vegglosk í flytjumlegum sko. Ég sagði bara, heyrðu, opið hérna, opnar það umræð, þegar við gull sér. Heyrðu, ekki það. Og nú eitthvað sveitafélag í hátt, 50. Ég er bara eitt síðan við ykkur sem guðan að bæna. Hætti að plástra og byggja inn á Ísland. Já. Skóli Íðrós. Íðrós, já, Fjölbrautaskólann þarf að byggja hús. Það er þegar það segir, ekki neitt, það er Reykjavík. Reykjavík. Öll Íðróshúsi Það er ekki svolítið við það. og Fimmvörðuhúsi er byggt svona. Skilur enginn aftur. Skilur enginn aftur. Það var reyndar að koma inn. Skuldústýr, allt eftir því, skuldústýr. Einar búin að séu svona þetta. Sístur að hlusta þau höllir að Gugga er búin að vera með Guggusund í 40 ár. Aldrei verið talað við hann eftir að hætta því. Það var byggt. Saman með sundarinn, það var byggt. Og í dag er sko sundarinn sem sundar. Þú voru allir sundar þar að standa svona. Það spelta bara við. Laugin á saman sig 1 á 20 genflug. Þetta er þáttar með 2 á 70, þannig að það er svo 20 stúkur. Næst var það 1 á 20 og en hann kom með punkta, á sínum tíma það var beigð út úr það, það var endur hér, en það var ekki hægt. Það er ekki hægt að gera. Þeir voru beðnir vísinans, hætti það að aktíða það. Þannig við fólkið í greinunum sem er að sinna greinunum og vinna við það, þau hafa skoðast. Þetta er þetta. Fókusalur sem þetta nýtt. Við fáum alltaf svörin með tæknandi og lúta. Svo þunga dýna er ekki hægt að hendur þetta niður. Við stærri deildir hérna. Þetta er svona bara það. Það má alltaf býta lífi, sko. Það má ekki dæma menn fyrir það. Það má ekki dæma það. Ekki má að reyna að vinna íþróttinni. Hvað er þú svo tappaði? Já, ég er bara. Tappaði? Fyrir hvað er þetta? Hegiðu Vítor. Ég er að hluta. Fyrir mér. Sko, vissi að þú séu að breyta fjónum, það er mjög flottu týpingi.
Pappa var det, Eller það næstu í, þú næstu í búin að... Svo næstu því í þarna, ég fór það nú. En þú veist hvað því,
Matti, ég skilst að þú setja nót eftir að skrifa hérna. Er það ekki losing market, eða? Nei. Er það ekki búin að jafna þig, eða? Ég skal vinna upp fyrir þig. Hvað ná hann? Ja, Björnstein. Bara þegar þú móttir af því? Já, en ég ætla að gera það með mjög mikil heiður. Já, og gleði. Já. Það er ekki veit af 7 áfram? Jú. Það kemur hérna fram. Jú, fyrst eru í 4. Bara 46 frá 6 fram í þetta. Getur verið, gangur vel strákar, gefum hann.
einn. Já. Robocop. Þetta er bara svona
alveg skjöldin, ég veit hvað þetta er svo mikið að ég var að skrifa sjálf í verð og svo kemur eitthvað í kulnun, ég var svona maður sé ekki neitt það að hluti voru verið hérna lengi hluti verið ekki hlutátt eða í fyrir þetta, jú, þetta er eitthvað óvenjulegt en hérna var ég fyrir ég get alveg ekki, svo ég búin að vera ég er svo fjórvænt, ég er svo fjórvænt. Jú, líka, það sé að með nóttið og með segðu það, ég er bara þetta skilur ekki best að klára Sorry. Hann heyrði ekki í þér, þess að ég var að tala um mig.
Ég er eftir. Það sækja Palla og það sækja Hæ. Já, ég kom með sæti allavega. Er það nefnt? Var maður eitt eftir? Það er núna 4 ára úrslit. Það er einn úrslit. Það er Antoni Lítur. Og á einstað. Já, sem það vinnur fyrir. Og þú fyrir þeir sem vinna hvort. Það er sannlega bara eitthvað 4-3 eitthvað. Nei, 5-4 mínur. Eða 5-4. Þetta er best af 9. Það er eftir skjá. Tombola. Nú hefur ég að finna eitthvað annað til að... Hvað eru þeir sköpur síðustu leikir? Hvað eru þeir sköpur síðustu leikir? Orri, þetta var einn á matabóta. Það hefur auðvitað fólksanum. Ég veit það, en þú veist líka, ég sagði sko pumsinu litur. Viltu skrifa fyrir mig? Viltu skrifa? Ég er stötti. Að viltu skrifa fyrir mig? Nei, ég er stötti. Svo endaður á hana. Já. Nú set ég sætinu. Já, ekki bara. Svo, Uppsett, ég var með líkjastur í líka. Óskar það hafði það. Já. Það var bara pú. Nei. Já. bara lappa á fyrir þjónustu hlúðið sem er stýra nattó. Það er löngu farið. Og hún er ekki að. Og beinti ráð og breytta. Já, Johnny var eitthvað. Og gleypti í mig. Ég er saklaus að það var Það myndi ekki gera þetta. Það var hugsa rollum að græja það. Þeir voru að tala saman á þetta mjög.
Já, þú meina það. Ég ábyggilega frekar verið það sem að ég finn það. Halli, hættu línu, takk. Gjörðu svo vel. Ég finnst það að vera góðbúr eða eitthvað. Núna verður ég samt að hægt að hugsa, við erum að Hún er hóp. Ég er með nóg að finna bíl. Æja, Palli. Nú er ekki eitthvað að kjæfta það. Það ekki þurfa að vinna. Helga frí. Góðum allar dagir. Ekki bakvæð. Já, það? Ég átti að taka fyrir það. Og hvað er þessi að fara við því? Ég fagnar það í núna. Já, var það eitthvað við þessu? Nei. Ég fagnar það nú helviti vel á mandan. Þetta fagnar það svona. Þetta kemur bara. Það rullur stressaður. Já, það tekst þetta. Ég átti aldrei vonað að vinna riðilinn. Þú hélst þú bara gæfist ekki upp á riðili, sko. Þú hélst þú færi ekki upp á riðili. Þú manst þú henni riðli á að hann var ekki að það. Er það best að segja það? Ekki bróðir. Það ekki? Það er tíminn. Nú er tíminn fyrir ekki búin að nota... Það er hús. Er eitthvað með gatana? Jóli. Nei. Ég með vonu. Bara í rollu. Já, ég get að lengja. Það getur græðið það. Það er ástæð. Og meira líka í mér. Það er konuna úti í hérna á þessu. Já, ég veit það. Ég veit það. Þetta er bara hægt leikur, hvað er það besta? Já. 17. Þessu 17. Ég spili bara eins og 17. Fyrsti júni er dóttin í gang. Þegar hann er að fara fyrir jónan, það er ekki að gera. Svo núna er það ekki að gera. Hvað er mikið að gera? Ekki mikið. Alex, þetta er gata. Er ég með tegumfæður? Ég mun á fjöðurist. Ég har bara gata fjöðurist. Já, það er þetta hringir. Hörður, ég held að
Þessi trikk og palla, það er ekkert á. Þetta er taktík. Hann var að stressa mig. Svo að vinna á Solskjær sem lítið hliðin á okkur og Íris var að vera í leikskóla bara í Hafnarskjötu. Og þegar hann tala um spjaldið er skakt, ég hef ekki að setja alltaf að vita á. Núrðu þig kannski? Já, við erum sem götun og bara neðar. Svo vantar ekki alls. Þetta er allt. Við erum nær kosti. Svo fyrir þessi síkó. Svo þannig að það pissa alveg að byrja. Þeim var svona búð á húsar. Þetta er ekki hans fyrsta róti. Við erum hérna bara beint. Þannig að henni er verið svo gata sem maður kemur aldrei. Ég vissi ekki sem það var kýr á henni maður. Svo með þetta nafnið. Já, ég er lóknum búin að líta við í dag. Svo er það líka helviti lík. Já, það er báði glæsileg. Ekki slaka. Við erum sjáum mér að leik, við erum ekki að höfta þetta. Það er bara sjúkrabíl og kallið. Ég held að þetta á taktík líka. Þetta er núna fyrir baka núna. Hugsa að það hvort þú getur það. Herðu, ég fæði bara eitthvað messi á Pétri. Já. Einu sem við gerðum var að skipta gólfefni. Það misnaði við gólfefni og öllu gólfefni. Já, það var útskjöld, sko þetta. Mála og skipta vinnu. Það var bara greitist. Já, það er ekki að við þetta. Nei, ekki að fá 2-3 og... Nú er komið til öðrutakning. Það er að byrja að góla. Það verður hann að meira. Já, það var því. Er Orlíska fengið dag? Nei, það er bara full á pípel alveg eins. Það er full að bíl. Og hún segir að sjálf svo. Æja, full að bíl. Það er við. Það er ólískapið hérna, hvað? Já, jú. Menn þurfa að fara að komast ykkur. Er þið búin að hitta ykkur? Nei, Nei, tökum kortir í það. það lostar ólískapið, það. Fyrsta verð. Það er nú sagt sjók fyrir að byrja þér. Já, en Það hefði þurft að... þetta er ekki einu sensi sem að hvað að hitta þetta. Rep, tók. Hvað er best á hvað? 9. Og hver byrjar að búla? Hörður. Ok. Innan 5 og ég fyrir búla. Það er Hörður sem byrjar. Ólum best. Stæði sig ekkert að viðbörsta. Ég ætla að sjá FaceTime með Kristján Jónsson. Þetta síma mjög. Alveg úrslita mútið. Nei, róa sig, Eithór. Spilar ekki búin að henni. Já. Ekki.
Ja, þetta er 50. Já, 16. Já, alveg bara sem var ekki svona. Nei. Svona. Hérna. Já, ég ger bara svona. Svona. Já, hitt á þetta. Nei. Jú. Nei, þú átti meira, það var alltaf hér. Þetta er bara 50. Prófa það. 400 manns að horfa á þetta. Já, svona. Og svo varst þú með 75. 75.
Rétt á mómentið. Já, ég var bara ég var það. Hann átti að segja svo. Já, þetta var Já, ég alveg svakalega. Var Linda bara eitthvað? Ég alveg bara í bæði. Ég er 180. Ég bara, en ég hugsaði bara, já,
Ég alveg hugsaði bara, ég þarf að aðeins að reikna þetta, sko. Það var rugg, sko. Velgjast. Hann var bara tjúlega í útgjóð. Það vökkaði samt að þetta leggja út á því. Já, ég held að þetta var Þór Friðarsson. Flestir myndi ekki. Það stóð Jakka hvað stóð hefur. Já, það kom alltaf Linda, og svo Jakka. Það var Guðnafór og það fóruð Þór. Nei, þetta var mjög óþægilegt. Já. Þórur, kallinn maður. Okkar maður. Það gæði. Hoppar upp og hann var góður. Hann var alltaf að hoppa upp. Það var ekki 180, það var ekki bara slöppu á hann. Þessu? Sleppu ekki þessu? Þegar það gerir 180, það peikjur í þessu. Ég veit. Það verður hann íttur og háður. Ótti eitthvað náði, þetta var aldrei búið. Nei, ég er bara að bjóða einum leikra, það var virti. Fótboltrópul. Það fór vennist, það fór rosa illa vennist. Það munar svo veldi. Já, það fór illa vennist. Ég var svo langt á undan. Valli komið upp. Ég veit svo margt um Viðakefna. annarkvort verður þau 10 sem betur eða þú heim. Já, þetta var ekki öðrum, þetta var það er öðrum. Líka svona og klára komið. Hann ekki neitt æðið. 3 mánuðir. Já, 3 mánuðir síðan. Sér að maður að æfa, maður er í formi, maður er að sé alla við. Já, ég er út að passa það á. Ég ætli verið eftir. Hann tók ekkert fakt. Það var bara eitt leggur. Ég senda hann, hann vil að sækja bjóð fyrir þig. Svoðlega. Alveg bjóð, ég bara... Akkur þegar Palli var að gera. Svo segi ég þetta og ég held að málstýri, ég segi, ertu ekki að vera að vinna í kvöld? Jú, og fyrst Ég sá og svo svipinn. ekki bjóð. Hún alltaf að bíða þig. Ég veit ekki alveg hvernig að skólaði það. Já. Ég er gistingu í hjólusinu fyrir ykkur. Nei, það er ekki heima. Ok, ef að hörðu sköndur með Það er vík og hörður. Nei, 5-1 eða 5-2. fyrir þér. 5-2. Já, og leikurinn ennþá gangið. Þeir eru upp í 6. Er leikurinn ekki búinn? Mamma og bara... Nei, það er ekki búin. Það tók sér pásu. Já, hálftíma pása. Já, ok. Palli þarf að pissa. Hann er á til Hvað að er hugga enginn sér í við. lokasinu? Hann á að kemur til. Já. Nei, þeir eru heima, inni. Já, þeir eru bara um bóið. Svenni ætti að koma á sýstir, en sagði þetta. En það er roskar. Er það spallirna í kvöld? Það er alltaf að gera. Það var hann upp í blokk. Já. Og við erum góðum. Það er ekki mál fyrir að vera kvöld. Jú, sem þeir eru það. Það eru 500 mannsir. Nei, þetta ekki. Það er fórstu. Þá gengi ég sýstir. Hörðu, Það er bara margir en nefnir. Allir Allir að keppast eitthvað reyða þess að leika. Svo ítur upp þetta klár. Hann vító, 16. Hæ? Já, ég seldi svo sín. Ég skóð blöðn út og bara helmingur með allir. Ég er bara ekki svo vitt. Já, ég er einu. Þá var það þessi. Ég þurfti ekki þessi fyrir. Gamli glakkur. Ég þurfti ekki bara. Nei, ég sé Hvað? Er þið og selfissingar að hafa eftir því? Já. Hvað svo? Svo bara niður. Tjúk, já. Við erum að fara, reyðalega ekki fáleik. Já, við erum að reyða. Jú. Takk svo leiðis. Ég er búin að vera eins og höfðist þessu hægna. Jönni er búin að vera að promota þetta. Ég vissi ekki hvort ég er komin heim fyrir sjónvarp. Svo
gerði eitthvað snældu villustriður og við fórum undirfæri og þannig að þessu var flýtt sko skiptaður einhverja 4 daga. Ég ætla að hætta við í gerð og heim fyrir hörður koma í gerðinu og stenu. Svo komum við sér póstur og þetta gerði og slöðs og eitthvað, æ, já. Sér ekki eftir því? Nei. Þú sagði eitthvað höllu, ég veit ekki til ekki nefn. Svo komum við bara heyrðu. Það er flott. Þú voru að vera styrtur á þessu afslátt og barn. Já, ég er að segja það. Engin leiðindi. Já. Já, þetta tók því að fara á það. Þetta var gaman. Já, ég er ekki... Þú áttir ekki von á þessu. Þetta er ekki kallt að því. Nei. Í hvað sveit þetta? Já, ég var ekki búin að koma fyrir reyðli, sko. Já, hann er alltaf svona. Nei, Sjáðu, hann segir að ég átti ekki sens að það er svo flókið. Það er eins og gauð sem eru aldrei hjólað hjá það. En þú veist lélegur Bara ef ég hefði haldið sporum þá. Hæ? Hann byrjaði. Það var ekki búin að skilja neitt. Þú var bara að dansa það líka? Já, ég? Þetta er rúið. Það er bara bara. Nei, ég er bara ekki svona hluta. Ég fyrir ekki bara. Þetta er bara út að leika bara. Ég er bara að byrja því og gaman að það er ekki ópík. Þetta er bara, þú borgar ekki og spóðum. Já, þetta er bara fjár. Já, ég myndi hlusta í stefna. Jú, ég fer með honum. Hann er að koma, hann er skrifað mig. Gista heima honum. Já, ég er bara búinn hann. Það er 3 ár. Ég reyndar bara ekki búinn ekki, en ég... Nei, það er ekki búinn. Ég er honum með nefn. Hvað er neitt? Það er ekki bara búinn. Sævar og hann hafa mikla og ég takti með korta á sengur sem ekki sýtti bara með því að jakka. Ég er enda með rúm. Svolítið að sofa. Ég er með líka. Alltaf 20 Ég er ekki að sofa sem eftir og það vatnir með mjög. Þess að það er í rúm. Næsta fjárvisting er að við erum að rauðum stöndar vatni. Við erum lítilherfingi. Það er mest að það er hlugur og alveg. Við sitja þarna svo að maður farið leið hlugur haldur. Við erum að stemma og sopra sig. Þessi sko því að skipta um ekki myndir að það er í próf myndilegum. Fótins. Það er sopnað bara til. Og krakkar í spóknum sem við getum það ofta með. Svo regnir þetta líf og ég lagur þetta. Svo var það í höfn. Semstafn. Það er ekki flókist. Ég er búið. Það var allt búið. Settum síðan einu á búið. Mattias. Nei, það er ekki heim. Eitt á heim. Ég er bara að gera þetta. Nei, ekki sér. Veistu hvað var að segja? Ég gerði það með fórskana. Eitthvað að bóttum heita. Ég gerði það með fórskana. Það veistu hvað það sagði bara fyrir 10 sekundum síðan? Ég þarf að heim jóla til sósunu. Nei, hann er með pískar. Hann er pískar, já, hann er pískar. Hann er að fá pískar. Já, ég veit. Ég er bara að hæða í þessari fórskana. Spurðu mig hvað nafnum mitt er á Snapchat. Sósu. Sósu? Ég er með bits. Sósu. Það er bara því. Þannig að ég átti að leiða þetta hennar viðskilum. Nei. Hann sagði mér að það er fullt að þú veist að orðið og hlustu. Og Matti getur staðfest það, hann sagði það um mig. Ég vissi ekki að það getur svo. Hann sagði það það orða. Já, ég tróði það. Hann kom úr því
Ég gerði það núna páskana og það var fólk á stefa. En svo sagði Orri á það, það er ég að gera svo Orri var justið góða með skeið. Já, það er rörið eitthvað sem að segja. Þetta var bara leiðri fínt. Já, ég var bara að vera Sofið betur sko. Það er ekki úr þessu. Já. Við getum alveg geimt fyrir smá, við getum smakkað á morgun. Já, basically, þetta er reymabrugga og Sjáum þetta Já, þetta getur ekki 3-4 litla bauka, bílstjórabauka. Þetta er bólusettur, alltaf bólusettur. Það er svona. Ég er einu sem er ofur ekki. Þú mæst það núna? Það er ekki kunnu sín, þú mæst það núna. Það kunni alltaf að koma hinga. Við byrja heima sko. Hvað er þetta að kíkja? Klukkan 5, þetta byrjar ekki með þetta. Við erum bara að gera heima. Akkur og þær fara að ganga frá þetta. Ég veist að pappa sé ekki opið. Jú, það er opið. Fram með þetta. Ég er búin til að pílu skóli að heima og alltaf var í skóli með sambóð. Við erum að fara núna þetta með þetta. Við erum að fara í pílu. Ég verði að kjára hérna. Það er að fóða minni. Líka dráða sem voru núna, ekki sless. Það er að fóða minni. Þetta er bara móður komið hérna á vinna. Ég er svo hastar í þetta að segja að það Þú voru aldrei í bóðið ekki? Jú, það var blöður í bóttinn og var búin að hálfsvíða bannir og hlauðin á hausinn. Ég veit að það verður að heita eitthvað. Ég fikk snabba, þetta er eins og með barnaböndin, einhver þarf að barnaböndin. Sýntal frá eitthvað þarf ekki að hóra. Já, þú við sýnda tónum og þegar ég var að blanda vodka í síðan. Ég var svo bleikið. Þá lappaði og þetta er að setja spýtrónu. Ég steina það og bynni þar á þetta. Ég er að fá það líka. Já. Það er ekki út í hún. En hérna, maður sko að heyra leysum við Að leiða það allir, það er eitthvað sem kom í huga. Ég veit hvað, þú átt þetta að fíla. Af hverju sagðir ekki að bestur verið nýtt og rík og Drykk og vodka, nema. En hans keinar þú selv fyrir síðan ekki? Já. Svo er það heitt að leika. Já, ég veit það. Það er heitt að Þú leika. getur sagt það Þá segir við, allir voru. þegar ég ekki búið kom bíl. Ég er ekki að láti í hvernig bílu. Hvað er strákurinn? Þú er ekki smá ræður. Það má ekki fara. Hann er með vinni og stórstu landi. Ég er eins og ég lofa. Sækja. Spil og sergur, hann er á 91 bara, það er ekkert kjálfar. Hann vill ekki missa prófið. Hann missa okkur að vinna. Það var ástæðan sem kynni líka að við vorum að spara bateri. Við skoðum eins og þetta að heila. Svo að við kemum í fór og svo tekja smá tímum með höfum og svo sambast. Það tekir stuð þarna. Það er umsað bateri. Ég fór, ég skýðaði ég. Reykjavík meina, sætja þá, og svo sögum það. Það var svona bateri. Ég hætti með þess að við erum að spila. Já. Við veitum um þeir, tíma sem það í ánum. Hvað gerstu leiði til að gista og farga? Var hann ekki svona reyndið? Kona mín. Bjössi sagði. Hún gistur. Við máttum að tala um að gera hann í bílbæk. Nú er mómentið. Nú er tæknar. Ball og höfninni, allt í Henni í bílbæk ofan í fyrsta bjössi. Ég veit ekki auðvitað, það segir við snart. Gengið vel þetta. Eina sem hún sagði. Gengið vel mót. Hún var að lofa að passa að þetta er morgun. Já. Eina sem hún sagði. Það var að passa að þetta er morgun. Já. Herru, hann er Svo var það spurning, hver er að kíkja aftur á meðan þú ert úti? Það er eitthvað gáðsam að gegja. Já, það er áhuga. Nú er ég komið aðra. Það er svo Það fannst. er verða að fá aðeins að Hann er búin að rústa. Það er aldrei svo búin að þykja. Ég er að vinna. Hún er að vera að selja þjóður.
En ég hefði getað verið. Þú með því fólk? Bróður hennar með vörun. Ég er með annar bara. Bróður ég með vörunni. Bitti. Þú veist hvað pappa fyrir það? Ég stend svona. En sá staður með barinn á kvingur. Vörun hér. Hvað heitir þetta hérna? Já, og svo læk ég handlaði að líka Ef ég hefði vitað. Það er vörubílapallur sem er barinn. Einhver hefði getað hitt. Eitthvað hefði ég... Herðu, ég skal spila dæmistíð sem var sækjað og skutja fyrir heim og kera það sé bara. Já, ég til það. Það var ég. Hæ? Skil það? Ég er að reyna að klára það. Nei, svo hóttu þú vil sjón. Það er nýju bílur fyrir því. Þetta er ekki svona. Nei, þessi var. Nýju bílur. Ég get ekki kastað með. Þetta er ekki til að halda hérna. Þetta er útlensku. Hvað myndir það? Okkur á Selfossmarkinu. Hún er ekki til. Hún er ekki til. En maður man ekki þá... En maður man ekki og... Já, þú ljótt geta. Nú! Það er mjög stórt. En doppelinn? Doppelinn og blá, tegir. Þetta er það snúsið. Þetta er nú ríkju. 121. Já, fínt að byrja á einu þá. Já, tveimur. Þú veist hvað það er? Mitt veginn. Ég var alltaf það. Þú veist það? Ég var alltaf það. Það var einu sem Í gamla dag? Það var einu sem var opnið eftir 3 sko. Þú skildir ekki neitt, það var bara... Ég er alveg saman sko. Gatt er gatt. Já, vel gert. Hvernig varstu Alexander? Þú tróður vel. Hvað gerður þú? Ok. Hvernig varstu ballað? Ég veit það ekki. Ég skemma þetta. Jæja, hvað er að fara að búla? Það var lengt. Þannig að hörðum við að byrja að búla. 9 frá þér. Býtti það. 9 frá mér. Á nýsjón. Með í. Ok. Það væri í þessu. Það gerði vinna mér. Það hvað hann fyrir kynnt þetta fordóma. Þú er bara nýkominn. Skilur ekki allt. Nei, ekki neitt. Þetta er klám. Já, ég segi með þig. Kunni ekki að því. Kunni ekki að telja. Þetta er úrslit. Já. Nei, það. Þú verður nú að leyfa kritikum að vinna hótt. Já. Íslandsmeistari, Grindavíkurmeistari. Þú varst okkar hátti núna. Ógeðslega oft í þá. Það er síðan. Þú var 12. Nei. Þið veitir það besta verðinu? Frá í viðbútt. Já. 16. Frá í viðbútt. Og hann er bara að skrifa. Allir kátir. Við bara... Það er ekki bókið. Nei, við miður. Jú, hann er bara að skrifa fyrir. Hvað kemur við? Takk fyrir Ískan. Púla. Polo. Jú. Og Magarelli. Það er mjög. Já, það er rauðu. Það reynir í rauða hana. Ok. Þetta var svona ekki svona næst svipur. Ofnir var eitthvað vegna frá. Hvernig fór ég að þess? Hvernig fór ég með næstan það lítið mál? Ég segi bara gangi ykkur vel.
60. Já. Það er 57. Já. Það er ekki 22, er það nokkuð? Já, nei, hérna er það 16. Já. Þá færa stólinn aðeins nær. Það þurfi ekki að teygja mig.
dýrmætt. Æ, ég held ekki Það að er mjög dýrmætt. Loksins.
180. Hvað er mikið? 75 gerðir og
Við erum búin að
Íbig bara og Þessi skrifari, það var svakar. Og það ekki Skrifa það sögur. Já, ég Tveir nefnir var ekkert að kasta neitt sko. Ég var ekki með. Það fór ekki Þetta er alveg sem tjóðar menn! Það var líka þegar hún beinur fyrir. Ég get bara ekki. En hún var bara alveg ekkert að segja það. Ógætlega þetta eins og sami og öðrum. Ég er að fara í skáðu sem er hann í Þetta þýðir að þú þetta bara tjóðum ekki. Það er ekki heima að rúlla. Áttu ekki einn svona fyrir hann? Sævar, áttu ekki einn svona fyrir... Jó, og þetta ég sagði ég sagði bara, já, málega, ég sagði hann er kominn, hann er kominn. Jæja. Ég er alltaf með töskunni, sko. Má ég sjá ekki saman? Nei, hann má ekki posta svona. Við vorum með kristall í það. Það er landsísmenn. Jæja, sigur! Það geggja að ótrúlega hörður að hlift sér svo vítótt til að vinna. Já, ég held svo með hann. Ég held það sé pappur minn. Ég er ekki svo aðeins. Þú þurfum að taka eina með kristall sem við getum dreift. Já, samfélagsmenn. Landsliðsmenn. Það var ekki gerist. Þetta er leikurinn hókar að senda skilja. Þetta var spennandi. Það var ekki? Já, þetta var geggjað. Það verður að koma 8. Já, 8 mækki. Þetta er alltaf svona. Alltaf þeir spila. Það er alltaf við 8. Það er alveg saman góð. Þú leifir þetta öllum að halda þið getið unnið. Hann var góður. Ég veit. Hvernig var afrið? Var þetta ekki gott afrið? Mér leiði eins og þetta væri bara... Það skrifa mér. Gott í máun. Já. Og sérstaklega í restina. Ég kom í að Jú, þetta er áður. Svo skorar á mig eitthvað. 60. Vítor. Þú ert alveg... Þú ert vaxaldið. Þú ert okkar. Alltaf þessi grindaði. Vítor. Það er ekki átt að láta ykkur móttra. Ég sagði, ef það er vinna, þá er þetta inn í lók. Vítor. Næstuði til hann ekki. Hann er svo vanlega að spila besta líf. Ég meina, hann fekk allapílum. Ég fekk bara grindaði. Ég veit ekki, já, svona eftir 5 ég var svolítið með það, ok, ég náði að með að segja Ég er tveir, það var mikilvægir stundir þarna sem ég gengst í Jóni! Jóni! Þú sagði ekki 40 þú kallar ekki mikilvægilegt það fór bara í Ég er góð. Það geggja hjá þér. Já. Það líka að vera leikina fyrir... Já, það vorum að fara í 8. I love you, bro. Já, villi fara að ná þig? Já, ok. Það var alltaf Ég get það ekki að vinna. Oi, ég var því bygg. Þú ert ekki að fara heim í góð.
Þú þekkir það. Myndur, þú tekur það einn. Það er rúta í Reykjanesbæ. Hringdi rúta. Hann tekur við þig. Þú þekkir það bara. Ég hélt þú í því. Það er nú. Erðu, hvernig fór þetta? Anstur! Vel gert! Já, er þetta gula? Er þið alltaf hér? Jú, þú ert ekki komið. Svona. Ekki reyna ljúga á tussuna. Það er fyrir að regna. Ég er gott að milli. Ok, já. En þú hæðir alltaf því. Ég er að mér fast ég var að tussuna. Já, þú varst það. Sem alltaf að gera það. Ég er að gera kandið. Sævar, það var á grasið og finnast ekki með sjálf. Heldur hann að hasa svolítið meira? Þetta er saman. Ok, var ég minnum? Herdi, þetta er gaman mín. Veiði hólið. Leiki vona þér. Þú er tíminn, ég gera það gaman. Það er kaffibóður. Herðu það. Vanni við erum að fara til. Nei, býttu, ég er á velun. Alvörunni? Ég er á velun. Ég ætti að vera að fá velun og að fá Nei, ég er á velun í alvörunni. Sko, máli var að ég ætti að hýsta næsta útskipta 106 á móti ef ég hef það líka. En skaut ég mér alveg tvísvar og svo einu sem ég fór í húr. Það er einu leikir sem ég fór í húr. Og Er það útskot 57? og ég bara, ég var bara, ég var já, ég náði 106 einu móti og svo hef ég náði